O se avanoa taua e toe faafeiloai atu ai lo tatou atunuu i lenei foi faaopoopoga o Tala Fou mai Samoa, se mai le faafofoga. O se faamanuiaga mo le atu Falealili ina ua ofoina atu i ai le auaunaga a le Senese ma le ENT mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, se avanoa e siaki fuaina ai e aunoa ma se totogi i le faalogo i so o se matua e oo lava i fanau ma tagata matutua, ma foai fuaina atu i ai meafaigaluega e fesoasoani mo i latou o lo o i ai le faafitauli o le faaletonu o le faafofoga. O le fesoasoani faaauau lenei a le Senese o lo o galulue faatasi ma le Soifua Maloloina, lea o lo o tauala mai le fesoasoani a nisi o fomai mai Ausetalia ma nisi o i latou o lo o aoga faasikolasipi i totonu o Piu, o lo o fesoasoani ai mo i latou e manaomia le fesoasoani. O se auaunaga foi o lo o auala mai lalo o le polokalame ua taua le tautua a le Malo o Ausetalia, lea o lo o fai ma taamilo atu ai i aoga tulaga lua taitasi mai le vasega 2 e oo atu i le vasega 10. O le itula e 9 i le taeao nei e oo atu i le itula e 2 i le aoauli, o le a amataina ai lea auaunaga i le hola le Ekalesia EFKS i Malaemalu ma e aunoa ma se totogi. Ua i ai nei atugaluga ma popolega o le Faauluuluga po o le Peresetene o le Toomaga mo e Puapuagatia ina ua i ai mataupu ua aafia ai fanau ua faaoo atu, ua i ai sootaga po o fesootaiga ma fualaau faasaina po o le aisa. O le tele o le popole ua i ai nei le Peresetene, le Afioga Siliniu Lina Chang, ona o le tele o le aafiaga o aiga taitasi aemaise i tinā ma fanau, ina ua tagofia e nisi o le aiga po o tamā fualaau faasaina. Na taua e Siliniu se tasi o paaga faamoemoeina talafou, e le i maua sa latou malologa i le taimi o le Kerisimasi ma le tausaga fou ua mavae atu, i le faatoai atu o nisi o mataupu e aofia ai ma le mataupu e pei ona taua. I a latou faamaumauga e 24 mataupu na tali atu i ai le toomaga i laina telefoni mo fesoasoani, faatasi ai ma i latou na oo atu lava i le ofisa e tapa le fesoasoani. A o faagasolo ai foi tiute ma galuega o lenei tausaga, na faailoa e le Peresetene ia Siliniu, o se tasi lenei o vaega o le a silasila totoa i ai e tatau ona fesoasoani ma faaleleia. O lo o faamanatu mai lava i le toomaga i le atunuu, o ai lava e moomia se fesoasoani i so o se taimi, ia valaau lava le numera masani o le 800 7874. O se tala fiafia mo le aufaisaofaga uma, o le a i ai le pasene o le NPF o le a faamatuu mai e fesoasoani atu ai le tapenaina o fanau mo aoga o lenei tausaga. Ua faamaonia mai e le Minisita o Tupe, Mulipola Anarosa Molioo, o le tasi lea o mataupu o le a faatalanoaina i le fono a le Komiti Faatonu o le a faatautaia le le Aso Faraile o le vaiaso nei. Saunoa Mulipola i le polokalame a le Fesilafai ma le Malo, e le o mafai ona faalauiloa mai i le taimi lenei, ae o le a faalauiloaina mai i se feiloaiga ma ofisa faasalalau le aofai o le fesoasoani o le a faamatuu mai. Ua tali le Afioga i le Sui Usufono o Sagaga Nu.2, le Afioga Fata Ryan Schuster, i se faatalanoaga ma le TV1 i le mataupu o le faateaina o ia e lona afioaga ma le nuu. Tou matau mai, ou te le o fia tali lenei mataupu. Na le tatalo a le Atua ma onosai ma tuu pea e le Atua le faamoemoe. E le po pea se nuu. O le tulaga foi na oo atu ai le ia lea itu o le nuu, ia lea lava e to'a lava, ou te le o tali foi i ai. Ia, e eseese lava finagalo ma eseese lava o manatu ma, ia lea lava e lelei si matou nuu. O la foi e o lava i le lotu ma fai mea faalelotu ma fiafia ma, ia o le eseesega o manatu faale-tagata. Ia a o le tulaga lea i le faateaina o au, ia, se na o le Atua e silafia mea uma. Na o le Atua. Na o le Atua e silafia mea uma. E foi lele e sao au i ou manatu. Ma e aofia ai foi ma nisi o lona aiga i le mataupu lava lenei e tasi, ma o lo o faatea faatasi uma ese ai latou ma le afioaga. O lau talosaga foi lea i le matou nuu, sauni mai e tali manuia o le tatou poloketi. E pau lava lena o le mea lea e le o maua fau, ia manuia le matou nuu, manuia le nuu atoa, manuia le itumalo. Te le o vaai foi i nei mea e vevesi ai. Te le o vaai i nei mea e vevesi ai e faitalia ia latou ma le mea e faavevesi ai le nuu ia o au ia, lea la ua sauni, ia manuia le matou itumalo. Faafetai i le Atua mai le avanoa. Ia, e i ai lava mafuaaga o mea uma. E i ai foi le taimi o le Alii i mea uma. O lea foi ua tulai mai lenei taimi, ia, omai e lagolago. Omai e lagolago le faamoemoe lea o le a tapena atu ai le faigamalo. Aua e leai lava se faamoemoe e le manuia uma ai. A o le tulaga o le faateaga o au, ia, taatia ia lena tulaga ia. E, o la ou te nofo i le matou nuu. Pe faatea i lena, ia, i lea itu, ia, faamagalo i ai. O se mataupu na afua mai i se faaiuga a le Faamasinoga, o le a tasi ai le faiganuu a le afioaga o Afega, ua na o le pito i uta. Peitai na taua e Fata Roketi i le feiloaiga ma le TV Tasi, e le i usitaia e le afioga i le faipule ia Fata Ryan Schuster le faaiuga a le Faamasinoga. O tala fou ia, manuia tele lenei aso lo tatou atunuu. Faasoifua ia.